أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. Вайна дӀахаа деза, хӀай бусулба нах, муьлхха кху дуьнен чохь хуьлуш долу хӀума АллахӀ лаамца бен хуьлуш ма дац иза. АллахӀ лаамца бен хуьлуш ма дац иза. ХӀунда ду вай кхерийна, Ӏадийна хьийзаш? И цамгар бахьана долуш хӀунда ду вай доьхна хьийзаш? ХӀай бусулба нах, вайна хӀун хилла? АллахӀо вайна далар яздина далахь, валлахӀи, вай меттанашкахь далахь лийр ма ду вай. И цамгар ца хилча лийр ма ду вай. АллахӀо вайна далар лелийна далахь, мела чӀогӀа вай цӀахь дуьхьа дӀакъовладелла вай хӀусамашкахь далахь, вай лийр ма ду. Вай муьлхха дохьуш долу са цхьа хан ма ду вай дуьнен чохь. Дала Къуръан чу ма-аллара, шу Ӏожалла тӀе кхаьчча хьалха а тоттур дац, я тӀаьхьа а тоттур дац. ХӀунда ду вай доьхна хьийзаш и цамгар бахьана долуш? Вай бусулба нах ма ду вай. Вай АллахӀана тӀе болх биллина хила ма деза. Наха баржош болу хаамаш бахьана долуш кхерийна, Ӏадийна хила ма ца деза вай. Вай сийлахь ма ду, вай бусулба ма ду. АллахӀана лиъна дӀахаийта кху дуьненна а, кху дуьнен чохь шайн къомаца, шайн мохкаца, шайн говзаллица, хьекъалца, шайн тӀекхиарца дозаллаш деш болчунна кху дуьненна дӀахаийта лиъна АллахӀана. Уьш сийсаз буй. Церан гӀорасиз ду, уьш гӀорасиз буй. Тахана дуьнено мел дукха миллионаш, миллиардаш, хӀан-хӀа, мел дукха триллиардаш доьхкина цара. И цамгар бахьана долуш. Хьажа, бӀаьрго ца лоцуш йолу цамгар бахьана долуш. Ас ца бохуш дозаллаш деш йолу, мичахь ю Китай? Ницкъаллица, лоьра Ӏилманца, говзаллица. Тахана гӀаддайна хьийзаш ю-кх, хьан яхь бӀаьрго ца лоцуш йолу цамгар хьалха. Суна бехк ма билла иштта алар. Хьалхо дӀадаханчу шерашкахь цхьаболу мехкашна а, паччахьошна а моттара, кху дуьнен чохь шайга далур ду шайна луъург, шайна луучохь, шайна луучу хенахь хӀуъу далур ду моттара кху дуьнен тӀехь. ТӀе АллахӀа тахана дӀахаийтина царна, церан карахь ца хилар цхьа хӀума. АллахӀа царна жоп луш: «ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа, шуьга далур дац шайн луург, шу гӀорасиз ду, шу сийсаз ду, шу ницкъ бац, шу гӀоро дац, АллахӀ тӀекхиийчунчуьнгахь бен». Цхьаллиг цхьа ницкъ ма бац цаьргахь. Мел чӀогӀа говзалла, лоьра Ӏилма, тӀекхиар церан сов даьлчи. Цхьаллиг цхьана махкан пайда бар а, зе дар а ма дац АллахӀан лиъчул тӀаьхьа бен. Мила ву цхьана хӀума шена хиллийча, хила аьлча и хуьлуш верг? И АллахӀ ву-кх.